Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Ong sing khe tini yo ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang kautma the thaisu sa ye khnari choungmo sing khe, je thing zaga je zaga Tripura wo tongnai rao tini yo Bir Bikram Manikya Debbarma bini achaimo din tarik no manilai ou. Abo dei yo no Tuisama hing ye naima para keha Kanchanpur sub division ni boro wo pho no bung no omor ni siphlai tongnaima ba panda wo keha celebration khelai ou, program bana ou. Akhe bo program wo kaham khe ye ongmai nai bai bo program wo naithaoma khe ye mchang soing ri phainai chini bromnang Honourable EM ong ye tongnai Sir Baburanjan tong ou, ong khe Zonal Chairman ong ye tongnai Miss Dipali Reang tong ou, ong khe Zonal Vice Chairman ong ye tongnai chini bromnang Sir Pronen tong ou. Boro wo brao football tournament khelai ou, football tournament organized by Sport and YATT AADC rao, brao bo tournament no organize khe ou. Boro wo joto suha player rao ba panda wo tma nang, tma souh, abo joto suha manoi rao pho brao no ri yag ou. Nrao nai ye tong di, ang nrao no joto no video pho no ang phnuh nai. Jang taoh chung chini Dosda ni captain no chung chini zonal ni hoite o ball saohthai brao no ri nai. Keha khe Dosda sub zone, tre keha khe Bamun sub zone. Brao no football ni sathe sathe dress pho ri nai, jota, ba brao ni je nangmo player rao ni pa ri nai, chini loge tong ou, aini loge tong ou JDU, JDU North, additional JDU, akhe chini sub zonal chairman rao, Dosda sub zonal chairman, Bamun sub zonal chairman, chung nang no kaham khe ye, buskang rao wo khela dula kaham khe ye, nang ni future mo ye chung nang no kaham khe bodei ma khela dula rao tong ye tong. Haba cha ye tonglai ni. Khe poila wo chung nai Dosda ni captain. আমরা ইয়েগুলি, জার্সিগুলি পরে আর প্যান্টটা পরে। Ong sing khe, tini yo Gosiram bo Mevar Jamatia bung pho phai ou, bung khe forest minister sei. Tini yo bung Gosiram wo phai phuh wo, bung bai malai ruhnai chini Naisingpara ni MBDPF General Secretary bromnang Sir Bruno Msa bung tong ou, akhe chini MBDPCC ni President chini bromnang Sir Tilal Dingliana tong ou, ong sing khe chini BDWO ni President bromnang Sir Sithan Kima tong ou. Brao kau sa ruhmo sing khe, location ketham, zaga ketham existing camp wo tongnai rao brao, Hamsapara, Asapara, Hajasora, ta khe taoh wo brao existing camp tongmo, brao tongmo zaga wo ni baihse ya ye, kaham khe abo zaga zaga wo tongphi mai naima brao forest minister no brao kaham khe brao no saruh ha. Abo pai sing khe chini Sir Tilal Dingliana MBDPCC ni president khe sa ou, Naisingpara bai Asapara lama chaya ongmo ni tate wo chung communication gap ong ou. Are ong mi bo lama no daiphroi snam ri di hing ye bung khe forest minister no sa ha. Forest minister bai khe direct SDM no sakhlai ha, daiphroi snam ri di hing khe SDM khe yachak nang ou. Nokha saltham ni bsing yo Asapara bai Naisingpara le lama clear ong nai hing ye tini yo SDM khe sa nang ou. Are ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha, nrao bo aini news no nai ye tongnai rao no. Nrao buskang wo pho nai ye tong di, je gothemon jora wo, je maimon jora wo ang news update khe phi nai. Ong baoh ye nrao joto nainai rao, nrao no khakchang ha, joto no hambai yaphaih ou.